Añárár uggúa báiyor ekkán ham dekíyaré kúciye haniyúm né náki háñciyúm honó ekkán rasta tuwai nofaifán óiye. Añárár bái íbar ekkán ham yíanor zoriya Allar arcó foijjónto kúci óiye, Allar arcót foijjónto foóre. Tóile onoráre aññí cúndor gorí buzái di, onorá cúndor gorí fúniyo. Tóile báiyain, becá-becí kiyólla kúci lagedde hoitó sailé, ze ek zohánat mazé náki fuañittár thaimor mazé háfes fuaindottú fonná foitté mombatti dóraiyaré Kuran Círiforé fora foittó. Éndilla ekkán ek zohánat mazé 40 embiyar uggúa bethári, 150 watt ekkán solar, ar solar adde bethárir fúañti zuún zuún lage íino ekkuare loi diyé. Tóile báiyain, hondilla kúcir hotá soó, endilla ekkán gorif ek zohánat mazé zodi añárár uggúa báiye 40 embiyar uggúa bethári, 150 watt ekkán solar, ar éçe mazé zuún zuún lage íino ekkuare fúañti loi diyé dé, yíanottún aró kúcir hóbor ar ki ói fare onorá soó. Onoráttuno zodi báiyain bídiyo sai kúci lagedde óile onorá fottí ezzone bídiyoware cíyar gorí diba. Tóile ze bái báiye náki solar adde bethári aró fúañti zuún zuún lage íin loi diyé, bái íba táke dé Saudi Arofor zobinor uore. Bái íbar nam óiye dé Háfizulla. Onorá zendilla náki eskrinor mazé íbar ekkán sóbiré dekór. Tóile báiyain, onorá fottí ezzone becá-becí dua goríba bái íballa moot foijjónto. Zendilla náki yá ekkán gorif ek zohánat mazé solar adde bethári diyaré foór gorí diyé, endilla oinno thaimor mazé yó oinno ekkán zagat mazé endilla Islam dórmor féth fiçír mazé endilla jinís ókkol íbaye sodka gorí fare. Tóile báiyain, onorá añár dhákottu háfes saforé dekór, aró oinno oinno manúic ókkoló dekór. Tóile ehón háfes safottú kessú hotá fusár goríyum, ar jiníccún gosí faiyé né nofai yíano zani loiyúm. Tóile báiyain, onorá bídiyoware becá-becí cíyar gorí diba, zeén náki tuáñr uggúa cíyaror zoriya fura duniyair musólmane sai fare, zeén náki endilla ekkán gorif ek zohána, andáijja ekkán ek zohánáre solar adde bethári kini diyaré foór gorí diyé dé, e kúcir hóborgán fottí uggúa musólman bái boinainde zani fare fán. Ar ek zohána yíanot mazé aró koza zorulot asé, fenor zorulot asé, endilla sopporor zorulot asé. Ze honó uggúa báiyottú zodi dito mone hoódde óile eskrinor mazé háfes safor lombor tákibo ar añár lombor tákibo, ze honó uggúa báiye WhatsAppor maiddóme hotá hoói di faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáttu e jiníccún faiyóre bicí kúci laiggé, alhamdulillah. Toi tuáñr ek zohána yíanot mazé age foóror abostá hondilla accíl? Age foóror abostá bonuwa accíl, mombatti dóraiyóre ratiya fonná fora foittó. Thaim honnát mazé mombatti dóraiyóre fonná foraitá dé? Kintu fozoror thaim zibá asé, ibár mazé mombatti dórai fonná fora foittó. Tuáñttú solar bethári ebbe nuwa accíl dé né túramura accíl? Solar bethári accíl, íin nosto ói giyói. Tóile ehón tuáñre aññí solar adde bethári ar bol, tar, plug, bothon iín tó aní diyí. Tóile eçé one ehón ki ki faiyó? Aññí ehón uggúa 60 embiyar bethári faiyí, ekkán 150 watt solar faiyí, sairgúa bol faiyí, ar sairgúa bothon faiyí, sairgán plug faiyí. Tar hogos faiyó? 28 gos. Tar faiyó 28 gos. Tóile iín cúndor gorí gosí faiyó dé no ni? Alhamdulillah, cúndor gorí gosí faiyí. Toi añára ek kemfottú arek kemfor mazé jinís iín dibolla buli aiccí, aiyaré fottón cúrur mazé becá-becí ocánti laiggé, hálottan dekíyaré. Abar jiníccún gosái diyéré añára nizottúno kúci laiggé. Ze bái báiye náki e jiníccún diyé ekkán 150 watt solar, uggúa óilde 40 embiyar bethári. Toi bái íballa onorá fottí ezzone becá-becí dua goríba, zeén náki muúmikká thaimor mazé íbaye e zaga yíanot nodilé oinno ekkán zagar mazé di fare fán. Tóile ze bái báiye náki e jiníccún diyé, bái íbar nam óiye dé Háfizulla, Saudi Arofor zobinor uottú diyé. Ar íbaye becá-becí hás dile kúci goríyaré diyé. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah. Ai Allah, Hálek, Malek, Razek, Mabud, ó Porwardegar Rabbul Alamin. Allah, añára nahál komzur gunágar. Ó Allah, tuáñr rahmotor sodakaye añára hodún boro boro mujrim ókkol Allah, e mojlisor mazé tuáñr nurani fiftir mojlisor mazé házir óiyi Allah. Allah, añárar gunáre duna sai, tuáñr rahmolla añára tamam musolmanor gunáre maf gorí de Allah. Hás gorí ó bái, uggúa Háfizulla buli hoór uggúa añárar bái tuáñr oli. Ó Allah, tuáñr muhábbote, ó Allah, ekkán nurani fiftir mazé, ek zohánor mazé Allah hodún jinís modot goijjé. Ekkán 150 watt solar, uggúa bethári Allah 40 embiyar. Aró bout kissú batti wagaira Allah modot goijjé Allah, ze ek zohána añdár accíl, Allah báiye foór gorí Allah. Allah nurani háfez, háfeze Kuran ókkole Allah cántir sáte, aramiyotor sáte elóm hásil gorí Allah. Bái báiye Allah modot goijjé, báiyor muákada hásanar zayez moksudor Allah tuáñr kudurottú fura gorí do Allah. Rabbul Alamin, báiyor Allah hár agát musibot duniyait de ahérator tamam agát musibotottún fana do Allah. Rabbul Alamin, báiyor tamam zoruriyotore tuáñr gaibottú fura goró Allah. Ó Allah, báiyor, ó Allah, hamani kulani mazé húb beci borkot ata goró Allah. Allah, báiyor maa baf, bái bondú, egana gucthí, hóor hóri, zibonor beggúnor zibonor guná hátare Allah, tuáñr rahmotor sodakaye maf gorí do Allah. Allah, báiye zeén tuáñr nurani fiftir mazé modot goijjé, hámica hámica, ó Allah, modot goríbolla báiyoré toufik ata goró Allah. Ó Allah, zendilla sódka báiye eklasor sáte goijjé, E sódka ibár Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu ajmain ókkolor, sáhabaye keram ókkolor, Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu sódkar mazé zoriya banai Allah kobul goró Allah. Hás gorí añára báiyor óite añára beggúnoré, tamam musolman Allah Rosul sallallahu alaihi wasallame zedún bálai maigge Allah beggún, tamam bálai añára beggúnoré dan goró Allah. Allah, maa baf, bura maa baf Allah. Ó Allah, biyaram óiye de táibo Allah. Allah, biyaram óiye de óile báiyor maa bafor biyaramoré cefa gorí de Allah. Aram asé de Allah, kuwotoré barái de Allah. Allah, báiyor maa baf, bái bondú, maa bafor zibonor guná hata maf gorí de Allah. Allah, añár Hábibullah báiyor maa baforé Allah, mootor ottór mazé Allah, dhoóñr dhoóñr kolima córif folai Allah. Forai forai ora cóitanor waswasattún basai. Allah, báiyor óite, báiyor maa bafor óite dhoóñr dhoóñr kolima córif forai, imanor sáte, tuáñr modotor sáte hátema bil hácr formai Allah. Wa sallallahu taala ala khairi khalqihi wa nuri arshihi Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain. Amin.